To pini ladak Hamren Habe a polling station along mei kebipon lapen ke Hamren constituency lapen Socheng constituency hini pangrumpet pen si choro piklo pini ladak amei kepadopon thek apot lapen ke ilitum along dak Central Committee pen nangchetongdun spokesman Ingti Sangho akehai, Angtong Ingti sir akehai lapen Kopili constituency pen Rongphar Sangho akehai president lapen ke Socheng constituency pen president Teron Sangho akehai, Socheng CC pen nangchetongdun Assistant Secretary Timung Sangho akehai pen chenglok, ladak women keklem lapen youth wing lapen ke ladak rong agaonbura atum pen chenglok, ladak kaprek kaprek a mondoli keja atum pen chenglok, pini ladak chesong rapet APHLC aphan vote kejok a voters kedo-an nanglitum aphan ning aklong pensi chorolo. Pini ilitum ladak an akasiksak apor pen botor bokan meme lapen ilitum along kedamtang council kachari along pu laso ajakong ta ave ilitum along. Seta pini BJP lapen Congress a government kevang ning dokdedet khangjang lo pusi pini ladak Hamren Habe ta kachetong ke kompik seta pak sari kuri bak dobon kehaipon dak pak pharo si bak do arkom haidetlo. Amonit abang ke avedet seta kehai abang haidet. Masi la BJP atum ta ekdom aning cheprak laplo. Aning kejangje non lom lom. Non lom la Karbi Anglong Autonomous Council a CEM pen chenglok thuke ajur dolo la rong arlo la president secretary, PCC la MCC a president secretary atum aphan la karju kapater tok. Lasi alangtum ta apor dingdelo Karbi Anglong Autonomous Council anghoi pen kesunji pu abang ke non election, MP election si klangdak. Pen Karbi Anglong adang along homosti 26 along pen ilitum homosti sirkep abang ke haidet khangjanglo. Lapen Dima Hasao along ta elong haidet. Masi kadokave longkep. Longkep abang ke APHLC atum si haidetlo. Si laso ateng langdam pulote kedamtang MP election pen jongsi pangbar dam thulo pulote non kevangji MLA election pen town committee election, MAC election an abang ke ilitum ning kachepabop nangji lapen ning kachepabina alam ke avepinlo. Lapen BJP atum angbong sitame la non blacklist kechoji thu ke ajur do sopji. Laso blacklist kecho pensi penang atum ke ning jangjepo. Next town committee election pen MLA election ke vote ako nangbat thulak. Hala abang ilitum ning karongji abang ke. Lasi pini nanglitum ladak lason alam akam kachethan ponlong lapen keklem pon thek abang ke ning aklong pensi nangtum aphan denglo. Lapen Central Committee asongja atum sitame ning samlo. Lapen kevangjilang apor an sitame ilitum along khoros ave thang jirpi jirpo donrap pensi pu cherap chiribom pensi pini ilitum election tin ta kapepardun. Lapen ke komatne aning rengno dak atum pulotangte campaign dam ahut ta tangka ta nangkapajirdun. Arnisi ke neli methang amat ta Ronghidi damji pulo jangthu pharo hini ajothai Alto. Amatsi inut mri banang theklong. Ronghidi an ke pharo hini ke lele detji bo pu. Amatsi aning kangsam pen pharo pho nangthaipidun, amat pharo throksi neli methang poisa pharo hini. Lasonsi kachesong angdeng angdeng along sitame chunponbom vangbomlo. Lasi pini ilitum kachepaduk ale abang ke lakh isi ra suri throk nerkep ra throksi abang a-vote ke ilitum along longloklo. Kedamtang 2019, 39,000 vet, suri thomkep ra sirkep vet, itum a-J I Kathar sir kelong. MLA election ahut nanglong thulo, All Karbi Anglong pensi 70,000 bak si do. MAC ahut nanglonglo, lakh isi lele chot, pak thom phli. Non MP ahut nanglonglo, lakh ni le railo. Lasi ilitum aphi kachirui abang thu ke pini ladak kachetong arat anta aphi kachirui nopinlo. Lapen pini nanglitum along neli inut amonit pulotangte neli arvi bangkep, neli ar-e bangkep a-voters abang ke kevangji town committee election abang ta ajok aphan le dak candidate pekpon pusita vote jokdun pame pen ilitum chepahaivek nangpo. Lapen neli methang ta kehai amonit aphan chehok ingtungpik hangjanglo don atum. Lasi ilitum ta arni keme nangleji pu pen ilitum chepaningding chepaningjon pen pini la nangdeng nanglelo. Lasi neli akaprek alam kethan avarji alam ave, muthe kevangjilang arni sitame ilitum along bang asar lamthe ta do, kecho kesang kejun kesang pu son thakthaksi ilitum aphan ta arni keme nangleji. BJP atum arnisi hejong ward nong 3 along ajahak asongja atum amen puponpedetpo neli kachikimolo. Neli election aphrang na neli press meet dolo, Hamren town ke nahok tahai helo BJP atum ke pusi ningjedaklo. Laso ateng pensi pini Malong tahaidetlo, Rongchingdon tahaidetlo, Rongkarbi tahaidetlo, Hamren Habe tahaidetlo, Jirsong tahaidetlo. Lasonsi kedevangjilang arni sitame ilitum chepahaiponvek nangji. Athe kaningje apor alamthe abangke ajo baji 1 baji ni ta BJP atumsi phone nanglelo. Matha nangnelo ho. Dak aminong ta kehailo. Matha nangnelo, Harlong Jivi ta kehailo pupu. Lasi election ahut ke lahai alam ke thanpon-o dak. Pen kachingki ta anerlo ke bangno ke chingki-no dak. Amatsi ilitum along kejok abang kedo si kehailo pusi. Kadokave la town area along kedo a-voters aphan ta neli ning sampiklo. Pini ladak Hamren Habe along a-PS kejok lapen ke Rongkarbi a-PS along kejokdam a-leaders lapen a-voters kedo-an aphan ta ning aklong pen chorosi. Non eboi neli karjap abangke, neli kaningjetang alam abangke chihum thekthelo. Kechokche kelele konane dokok tahai, nangtum karju atum diya pusi ning thesi, neli lamthe pajutkoklo. Kardom.